Hnub no peb mus thaij nas na. Hnav khaub ncaws Suav thaij nas. Cov me nyuam Hmoob no hnav khaub ncaws thaij, thaij duab ua si, xaub khaub ncaws no, thaij duab ua si. Xaub ib ce yog 20 yuan nyiaj Suav, thaij duab yog 10 yuan thiab. Txog tsev qub puag thaum ub. Zoo nraug kawg na, tus phaj ej no, npe hu li Yaj Tsov. Kaub Fub Suaij. Thaij tus siab tag. Tus no yog thawj tub rog, tus no yog ua hauj lwm nrog huab tais. Ua nas lawm. Nej muab Suav ua los? Tus nrab nrab yog huab tais no, ces khaub ncaws huab tais. Ua huab saaj, huab saaj. Av plaws, yog dig li koj puas kav thaij duab no. Yog los dig raug peb os. Ub. Ub, huab vaj xuj, vaj xuj, vaj vaj xuj. 好的，好的，謝謝。